Chydig iawn o amser sydd ar ôl bellach yn y gystadleuaeth cneifio traddodiadol, cneifio gyda gwelleiddiau wyn sydd dan sylw y tro yma, nid defed, ac felly dill llawer iawn mwy heriol, dim lle o dan y cnu i'r gwella fynd. Mae rhaid cael bob un toriad yn berffaith mwyn cael glân gwastad tua hanner modfedd ohono fo dros y corff i gyd. Dipyn o her i'r cneifwyr yma felly. Rheinald Hughes, Gwilym Edwards, Glyn Jones, Robert Edwards ac Edward Jones yn cystadlu. Dipyn ar ôl i wneud hwnna'n tan does, mae yna Rheinald bron a gorffen ar ei olwg, mae yna ambell un, a dipyn ar ôl, a ddim lot o amser ar ôl. Yn ollol, a mae'r Rheinald i weld wedi cael hwyl go lew yn ei fan hyn. Mae gen fo trio cadw llygad ar ei gystadleuaeth fyd. Glyn Jones yn tan sefyll rwan, jyst yn cymoni dipyn, yn tacluso o gwmpas tra bod y cyfle. Mi fydd y bechgyn yma yn clipio tan yr eiliad ola o'r 12 munud. Mae hynny'n siŵr, achos mae yna wastad rhywbeth bach i weld sydd ddim cweit yn berffaith. Ac ar ôl falle, ysgwyn nhw get away fwy. O, yn ollol, mewn sioiau bach, dyna'r peth, ynddo, cadw llygad ar y beirniad i weld lle mae o, ac wedyn dal ati, pan mae'n sbïad i ffwrdd. Yn ollol. Ie, wyt ti'n iawn. Ac wedyn, wrth gwrs, mae yna dipyn o waith ar ôl o ran y beirniadu. Mi fydd y rwy'n mae gyd yn cael ei ryddhau, yn cael ei dal gan y cneifiwr ac yn ffurfio'r rhes. Ac mi gawn ni weld lle fydd bob un o'r cneifwyr yma'n ymddangos yn yr rhes, fel mae'r beirniadu'n mynd ymlaen. Fydd na ddim brys y fan hyn. Mae pawb yn mynd i gael cymaint o chwarae teg ac sydd angen o ran beirniadu. Rheinald Hughes ydy hwn. Wedi cael hwyl arni ac wedi bod yn cystadlu ar y gylchdaeth o gwmpas Prydain gyda'r cneifio gwella. Wedi bod yn Lakeland Shears, wedi bod i fyny yn Loch Erne hefyd, mae'n debyg. Yr amser ar ben, a fel dedes i'r eiliad, Rheinald yn y dull o gofal iechyd a diogelwch yn rhoi y gwella yna o'r neillu. Maen nhw'n arbennig o finiog. Glyn Jones, y bala wrth i ochr o. Felly y beirniadu fydd y cam nesa. John Trevor Jones o Gaernarfon fydd yn nesa. Ond am nawr, da ni'n eich gadael chi o'r ganolfan gneifio Meirion. Dewch yn ôl ato ni pan gewch chi gyfle. Mae yna ddigon i ddod eto.